Helo, symai. Gwilym Bowen Rhys ydw i. A dwi yma i gannu set o ganeuon i chi. Cymysgedd o'r hen a'r newydd, y gwreiddiol a'r traddodiadol felly. A wedyn, dwi'n mynd i ddechrau efo ryw gyfuniad o bob dim, sef y hen gan o'r nhw bachgen ifanc ydwyf, ond dwi wedi ychwanegu cwpl o benillion fy hun. Felly, dwi'n jyst wneud siŵr bod hwn yn iawn. A wedyn... Iawn, dyma ni, bachgen ifanc ydwyf di hwn. Wel, bachgen ifanc ydwyf, bron un ar 20 oed. Os ydw i'n llac fy ngafal, dwi'n stedi ar fy nhroed. Dwi fel yr hen bysgotwr yn rhodi o glan ar llyn, yn gweld pysgod lawer, ond methu dal yr un. Yn methu dal yr un, yn gweld pysgod lawer, ond methu dal yr un. Wel, bachgen ifanc ydwyf yn sychedu am ryw serch, ac am flasu sydd y barlus ac am werus melus merch. Ond ym holl bleser at y mor byr tu ôl y bar, mae fe'n ei dal yn chwilio am galon a llawgar. Am galon a llawgar, mae fe'n ei dal yn chwilio am galon a llawgar. Cydwyr sydd yn ddiwyd ar y ddol yn fugeilio fy nheimladau am yn ymuniadau ffôn. Dwi'n treulio hyd fy nyddiau yn hydu ar y rhyw, ond plannu hatu'n cario i fedraf yn fymyl. Ni fedraf yn fymyl, ond plannu hatu'n cario fedraf yn fymyl. Ni fedraf yn fymyl. Ond plannu hatu'n cariad ni fedraf. Diolch yn fawr iawn. Mae'n rhyfedd dweud diolch yn fawr iawn pam dos am cynulleidfa byw go iawn o'ch blaen chi. Ond dyna ni, dyna di'r oes sydd ohoni berig. Reit ta. Cyfer gan Gwyneth Glyn di hon. Dwi'n meddwl bod Gwyneth Glyn yn un o'n sgwenwyr caneuon gorau ni yng Nghymru. Mae wedi sgwennu caneuon gwych a chofiadwy iawn. Wedyn mae hon yn un o'n ffefrynnau stori baled am perthynas iddi oedd yn bysgotwr a wedyn yr helynt. Gewch chi ddysgu hanes yr helynt yn y gan. Enw hon ydi Can y Siarc.
Dau forwr dewr, nid o'n uwch ne. Dau forwr dewr, dau frawd direidus, oedd yr engin ac Owen Gruffus, yn caru'r cwrw yn fwy na'r cefnfor, yn gweld angylion ym mhob angor. Un pnawn o haf, ar rhwydi'n drymion, ar ddalfan goeth o benwaid gwynion, fe welsant sgodyn dra gwahanol, yn gawr o gryndod yn ei canol. Fe ddiawl nawn ni ar cradur yma, rownio'n ôl yng nghôl y tonna, neu mi awn ag i dre Porthmadog, ma' hwn werth mwy na 500 pennod. A dyna'i godi war i sgwydda, a chodi papall o hen hwyliau, a fod mor hi a chodi ceiniog, am gip gosydyn o'r sgodyn enwog. O dyna hwyl, o dyna sport, o weld y siarc yn y parc yn port, a phawb yn heidi o bob lle, i gael ei dychryn yn y dre. Wel dyma'r ddalfa, ffeindias dalwm, awn am y fflis i wario'n ffortiwn, cawn y fad gwrw am y gora, a mi na ni fwy o bres yn y bora. Ar doriad gwawr, daeth gwaedd y plismon, codwch y cynna ar eich union, erioed mi brofais y ffasiwn ddrewdod, ma' port i gyd yn drew i Aberystwyth. A'i pena'n drwm, ron o son hegar, fe gladdon y siarc yn ddim yn ddeiar, a darfu'r hwyl, a darfu'r arian, parhaen ar hanes rhwng miriau y dafarn, parhaen ar hanes rhwng miriau y dafarn, parhaen ar hanes rhwng miriau y dafarn. Ani, can y siarc. Eita, am rhywbeth mwy hamddenol wan, ia? Mae hon yn hen gan, wel, mae'r geirian yn dod o hen gan werin o'r enw ffarwel i blwy Llangolwer. Ond wedyn, fel sy'n digwydd yn aml efo lot o'r hen ganeuon yma ag efo emyna yn aml ydy, mae'r geiriau'n gallu ffitio amryw o alawon gwahanol. A wedyn dyna dwi wedi gwneud efo hon ydy i gosod hi ar alaw Wyddeleg. A wedyn, ie, mae'n neis iawn yn y marn i. Felly, dyma ffarwel i blwy Llangolwer. I rai o'ch chi sy'n gwybod lle mae Llangolwer, mae o'r lannau Llyn Tegid. Gyferbyn â gwersyll glan Llyn. Ymol o bala. Mae'n hyddi fod mewn tiwn. Ffarwel i blwy Llangolwer ar bala dirion deg. Ffarwel fy anygariad, nid wyf yn enwynig.
Dwi'n mynd I wlad y Saeson am calon fel bwm I ddawn siaflaen y delyn ac I chwarae o flaen y drwm. Dyfryniad tra bel a Farwel i'r glyn a'r fedw a llithra'r hen gefn gwyn. Farwel i'r llanau gwrw a llwybrau mi'n llun o'r ganlyn iach I feirion os yw fy llais yn llon yn sŵn ei hen a law a wanio y pigyn sydd dan fy bron yn sŵn ei hen a law o'r pigyn sydd dan fy bron. Reit, mae'r gan yma, baled, hen faled ydy'r gan nes yma. A mae'n dod o Sir Gar, wel mae'n dod o, mae'n sôn am ddigwyddodd yn Mhencarreg. A wedyn, be ydi o, di baled sy'n sôn am lofruddiaeth merch anffodus iawn o'r enw Hannah Davies. Nes I glwad hon, oedd e ar recordiad o gŵr yn y Rhondda, gŵr yn Rheorci yn ei chanu hi, neu canu cwpl o benillion o ni. Recordiad gath I wneud yn 1953, ond mae'r gan yn lot hun na hynny mae'n dod o ddechrau y 14th ganrif ar 15. Dwi'n meddwl oedd y llofruddiaeth ei hun wedi digwydd yn 1822, dwi'n meddwl. A wedyn ia, mae'n sôn am y llofruddiaeth erchyll o'r ferch yma gan ei chariad. Oedd y ddau nhw yn weision ffarm mewn ffordd, ac oedd hi wedi disgyn yn feichiog, ac oedd nhw ar y ffordd adra dros y mynydd I hi gael deithau rhieni, ond erbyn y bora nath nhw canfod I chorff hi, y gwas wedi ei lladdu, felly mae'n eitha grwsym. Dwi'n canu rhyw fersiwn byrach ohoni, mae'r gwreiddiol efo lot o fawr o benillion, ond dwi wedi rhyw cwtogi nhw ddim yn bach. A wedyn ia, Dwi'n gwybod os ta mwynhewch di'r gair, ond eich gwerthfawrogwch hen faled o'r de Orllewin. Felly dyma ni llofruddiaeth Hannah Davies. Tringolion Sir Gafyrddin ag Aberteifi Wiw, a phawb o'r Cymru mwynio'n
roddio tir byw. Gwrandewch ar hyn o hanes tri enys i'w goffain, sy'n rybydd mawr i'r ieuenctid ac hefyd i bob rhain. Roedd merch yn mwy pencareg yn swydd Garfyrddin fawr, a'i henw Hana Dafis foed hysbys i chi nawr, a honno mewn gwasanaeth yn barchus iawn yn bod yn caru a mab ieuanc o gwmpas 20 oed. Ond prif Ionaeth yn feichiog fel llawer gyda hi, a treith Ionaeth i'w chariad yr feichiog yr wyfi, a gofyn wnaeth i'w meistres ac a'i ganiatad i fynd a thred a'i chariad i'w weld i mam a'i dad. Gynnar fore trannoeth, rhyw ffermwr ddaeth yn fwyn, i edrych am ei ddaoedd, i ddefaid o llai wyn. Can fyddai gorff yn gorwedd, yn farwol ar maes, a'r gwaed ymhell o amgylch, yn lliwio'r borfa las. I gwddfoedd wedi dorri, mae digon awr o dyst, echrydus a diwader o'n groes yn glist i glist, a'r gwaed sydd yno heddiw i weld yn llwybr de, yn gweud yn groch am ddial am ddwy neu bywyd ci. Carchar du yn gweiddi gwau o seiog erioed fy ngeni, a'i enw Dafydd Ifans o deulu parchus iawn, yr rhai sydd bron gwall gofi foreidd i ddaffryn hawn. Boed hyn o dron rybydd bawb o'r ieuenctid gwyw, i mwrthod ar fath bechod a gweddio mwy ar ddiw, am nerth i rodio'r llwybra sy'n tywys tu arnen, fel byddont gyda'r Iesu o mwyniant byth amen. Diolch yn fawr iawn. Reit ta. Mae gan un o'n nghanion i chi fan. Ymddiheiriadau os ydych chi'n clywed sŵn llifio tu allan. Ond mae'r ffenast yr agor gen i. Dyna pam. Reit ta. Ie, fel o'n i dweud, un o'n nghanion i ddion a wedyn rhyw gan serch sopi ydi o'r enw Cylcha'r Gog.
llwybr gwyrddlas yn ein gwan, ac fe glwsom glycha mwynion mai, yn galw arna ni'n dain. Mi roedd hi yn wanwyn o hyd, a'i sgwrs yn hyfryd ganddi. A chys deimlad fel na ches i rioed, fel tan yn rhio dan yng ngroen. Yn dan o fy mhen i'n rhaid, a'i gwyn yn cyflymu'r gwaed ar fin môr o glycha'r gol. Ceidio'r gwir mewn hannar gwyn, a nysu am ei choflaid glyn. Ceidio serch mewn geiriau gwawd, a mywyd rhwng i bus a'i bawd. A phob am heiat i hen ffoen, ar ystad ffrwd yn brwd gyffroi. Neb yn glist na'n dyst ond dail, doedd neb yn llygad ond yr hael. Neb mod hi a fi yn fi, yr unig bobl yn y byd. A dyma blymion ddofn i'r dan, dwi'n newid barod flwyddyn. Breuddwyd dofer gobaith ffôl, oedd cael aros yn ei chôl. Ac mi glywaf glycha mwynion mai, canu'n iach i ni'n dau. Ond mi gadwai hon yn ell fy ngron, yr enid barod flwyddyn gron. Ac mi gofia i tra meddaf cof, ei dal mewn môr o glycha'r gol. Ac yn Gymro glan o dan fy nghragen budur. Un oedd o'r grig pwll sydd yng nghanol fy nghwm, ac rwy'n addi yn y bacri byth a bennydd. Gerwyn addi hyd yn dyddiau i gael bar ar y bwrn, i llafur i amoriad dan y sioriau yn y ffwrn. Gerwyn gweithio dan gael edwch ac yn chwysu'n y tywellwch, ond i ennill
yma'n geiniog a gwneud y letswydd tad a gwr. Un gwawr ganol a rwy'n disgyn i'r pwll a'r lleithder yn y miriau'n cael am nanan. O dan bryn a brau ar gan wyll yn oed, dwi'n gadael goladydd am y tro ola. Rwy'n gadael goladydd yn ddiniwed i fy ffawd, wardiffig aer yn llethol ac yn gwasgu ar fy gnawd. Rwy'n mygu yn enwion, y meddarol swn mor thwylion, curiad caib a churiad calon, o yn cyflymu yn fy myron. Yn lor o ddyn ac yn Gymro glân o dan fy nghragen fudur. Enw'r tad a brawd, un o bedwar mewn bedd, a'r bedd yn un o'r 20 sydd ar agor. Mae'r bedd yn un o'r 20 sydd ar agor yn fy nghwm. Mae'r gweddwon y gari gyda'i plant yn wylon drwm. Dan ormes draed meistri, ond dilenwi ei pocedi, sydd yn dianc a cyfiawnder, anghyfiawnder i'r dîl. Diolch yn fawr iawn. Ben Rhys oedd yno hwnna, oedd hi'n sôn am fy hen dad cu fu farw mewn ffrwydriad pwll glo Horth y Rhondda rhyw ganrif a hanner nôl, a wedyn ymysg ugeinia, wel dros 100 o lowyr eraill mewn un bora, a wedyn yr anghyfiawnder bod yr perchnogion oedd ar fai ddim wedi gorfod gwynebu unrhyw fath o gosb, hyd yn al y gan yna. Reit, rhywbeth bach neisiach hwn, ia. Mae hon yn hen gan, mae hon, swn i ddweud, mae'r geiriau bron i 300 oed os nad dros hynny. Ag ia, can o fawl i Sir Feirionydd, diolch. Na, dim dyna di enw hi. Dyna beth di enw hi'n iawn ydi Caniad y Gog i Feirionydd. Dyma ni. Dan y ser o lawn der glewd der gwledydd o gwrwda gwir i'w drin a gwyn ar wyn a fonni gora bir a gora bwyd a rannwyd i Feirionydd. Anwyliw gan adar byd ei rhyddid hyd y coedydd. Anwyliw gan babanlaeth ei famaeth odiaeth edwy. Mor anwyl Meirionydd.
selyn o fewn ti, lle bydd o teulu dadwydd. Pawb a'i benni llen ei gwrs, heb sôn am bwrs ac ybyr. Mwyn i'w canoedd i'r tân, morwynion glan meirion. Mewn hufen byd yn rhodio hyd y gwledydd, yn cael pleser mor a ddir, ni chaf yn wir mor eich onydd. Myned adra i mi sydd rhaid, mae'r enaid Mae'r enaid Reit, un gan ar ôl. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Ac, gobeithio bod chi wedi mwynhau y gig. A gobeithio welwn chi fuan rhyw ddydd mewn rhyw gig go iawn. Felly, be na ni'r ffan da. Dyw. Safon yn y bwlch amdani. Iawn, hwyl i chi. Gyda'n gilydd yn awr, mae Cymru'n ein hangen ni. Torodd y wawr wedi'r hirno sydd, daeth gwawrdydd ei rhyddid hi. Safon yn y bwlch, gyda gobaith yn fflam, mae tan yn ein calon ni. Na yw'n bryn fodbedd, na symud ein cam, cyn ennill ei rhyddid. Gyda'n gilydd fe safwn ni, gyda'n gilydd fe safwn ni. Dros ein iaith, dros ein gwlad, dros ein pobol, dros ein plant, gyda'n gilydd fe safwn ni. Safon yn y bwlch, gyda her yn ein trem, yn ffyddlon, yn driw iddi hi. Mae Cymru yn galw ymdrechwn dros hon, daeth gwawrdydd ei rhyddid hi. Safon yn y bwlch ac enillwn y dydd, ni all un peth ein rhwystro ni. Na yw'n bryn fodfedd, na symud ein cam, cyn ennill ei rhyddid hi.
gyda'n gilydd fe safon ni. Gyda'n gilydd fe safon ni. Dros ein iaith, dros ein gwlad, dros ein pobol, dros ein plant. Gyda'n gilydd fe safon ni. Gyda'n gilydd fe safon ni. Gyda'n gilydd fe safon ni. Dros ein iaith, dros ein gwlad, dros ein pobol, dros ein plant. Gyda'n gilydd fe safon ni. Diolch yn fawr iawn chi, hwyl lawr, tara.